théâtre d'enfants. Bonsoir, cher Évry. Comment vous portez-vous? Vous arrivez bien tard. Comme vos yeux sont doux ce soir, deux lacs du ciel, et la robe est divine. Quel écran! Vous aimez Diaz? On le devine. Vos poignets amincis sortent comme des fleurs de cette mousseline aux replis querelleurs. Ce col simple est charmant, ce chapeau de peluche blanche, ce tour de tête avec son humble ruche, vous donne, ma déesse, un air tout virginal. Et chez vous, Gavarni et complète juvénale. Vous marcheriez sans bruit parmi les feuilles sèches, et si jamais l'enfant Héros manque de flèches, il vous demandera les cils de cet œil noir. Quel dommage qu'il soit déjà samedi soir, et qu'il faille chanter aux mamuses folâtres. Car je vous aurais dit, le feu brille dans l'âtre, la verte salamandre y sautille en rêvant. Laissons tomber la pluie et soupirer le vent, car les sofas sont doux loin des regards moroses, et nos verres de vin sont pleins de rayons roses. Mais car peut seul flâner aux grèves d'Étretat? Un Dieu ne nous fit pas ses loisirs. Notre état, c'est de fouetter au sang comme croque-mitaine tous les petits vauriens d'une façon hautaine. Nous leur faisons bien peur. Heureusement, je vois que mon croque-mitaine, avec sa grosse voix, avale à belles dents les bonbons aux pistaches, porte des bas à jour et n'a pas de moustache. Une moustache irait mal avec sa douce peau. Mais nous perdons du temps. Jetez là ce chapeau, la robe, les jupons, tirez cette balane, ce bas de cachemire avec sa blanche laine, ôtez ces joyaux d'or et ce petit collier. Il faut, ma chère enfant, vous mettre au cavalier. Nous allons dans un bouge où, tout le long du drame, l'on est fort exposé en costume de femme. Passez ce pantalon et ces bottines qui viennent de chez Renard et de chez Zakoski. Cachez votre beau sein dans un gilet bien juste. Ce frac va déguiser tous les trésors du buste. Bien, maintenant, prenez comme les plus ardents le twin sur le bras et le cigare aux dents. Faites mordre à propos par l'épingle inhumaine vos cheveux d'or, c'est tout. Venez et Dieu nous mène. Le tartare des Grecs ou le cruel typhon, et son gueule en feu paraît encore bouffon. Tobolsk, la rue aux ours qui n'a pas de filiste. L'enfer où pleureront les matérialistes. La trace au vent glacé, les monts Himalaya, l'hôtel des Héricourt, Saint-Cloud, Batavia, Mourzouk, où l'on rôtit l'homme comme une dinde, les mines de Norvège, les grands puits de l'Inde, asile du serpent et du caméléon, l'Etna, Botany Bay, l'Islande et l'Odéon sont des Édens charmants et des pays du tendre, à côté de l'endroit où nous allons nous rendre. Nulle part, fût-ce même au fond de la cité, l'impudeur, la débauche et la lubricité, la luxure au front blanc creusé de cicatrices, et le libertinage, avec ses 1000 vices, de danser en cœur ballet plus triomphant. C'est ce que l'on appelle un théâtre d'enfants. Figure-toi, lecteur, une boîte malsaine. Des lauriers de papier couronnent l'avant-scène, et vous voyez se tordre avec un air moqueur des camaïus bleu tendre soulever le cœur. 4 violons faux grincent avec la flûte, le clarinette beugle, et dans leur triste lutte, le cornet à piston survient tout essoufflé, comme un cheval boiteux pris dans un champ de blé, et qui, les yeux hagards, s'enfuit avec démence. Mais le rideau se lève et la pièce commence. Des petits malheureux affublés d'oripeaux, infirmes, rabougris, suants dans leur peau, récitent une prose à crier « à la garde !» et brament des couplets d'une voix nasillarde. La scrofule a détruit les ailes de leur nez, leur jouet molle et tombe en plis désordonnés. Les yeux tout chassieux prennent des tons d'absinthe, et l'épine dorsale a l'air d'un labyrinthe. Ils sautent au hasard comme de petits fans. Vous, hommes simples et bons, rien qu'à voir ces enfants, estropiés sans doute et battus par leur maître, vous les plaignez déjà, ces pauvres petits êtres. Mais monsieur bien mis, un abonné du lieu, qui hante la coulisse et fait le Richelieu, vous apprend que ces nains, dont la race fourmille, ont 50 ans,
et sont des pères de famille. Elles grisonnent. Ils sont comme vous, chers lecteurs, gardes nationaux, poètes et lecteurs, et portent des faux cols. C'est le vice précoce qui les a desséchés comme un pois dans sa cosse. Leur femme, déjà vieille, élève le rossignol, et l'un d'eux est orné de quelque ordre espagnol. À ces mots, voyant clair dans ce honteux arcane, honnête citadin, vous prenez votre canne, et le sage partit. 3 fois sage en effet, de fuir en maudissant le maire et le préfet, à moins que, comme nous, aimant l'allégorie, vous ne restiez pour voir la fantasmagorie. C'est un spectacle heureux et d'un effet hardi. Il ne vous montre pas la lune en plein midi, mais il donne le droit d'éteindre les chandelles. L'amour est libre alors et vole à tire-d'aile, et l'on peut souhaiter un endroit écarté, où de n'être pas chaise, on est la liberté. Serez-vous contre moi? J'arriverai, m'amuse. Voici l'heure où bientôt l'habit qui les abuse va devenir utile abominablement. 3 fois heureux encore si ce déguisement, à dessein médité pour ce moment critique, peut éloigner de vous ce public éclectique. Donc, à ces cris que pousse en mourant la vertu, honteuse de mourir sans avoir combattu, au bruit de ces soupirs qu'un faible écho répète, sauvons-nous au hasard sans tambour ni trompette. Allons chez nous, mamie, on m'amuse à l'œil bleu, et la main dans la main, lisons au coin du feu. Cependant qu'au dehors le vent siffle et détonne les chants du crépuscule et les feuilles d'automne. Car tandis que là-bas l'enfance, sous le fouet, à de honteux vieillards sert de honteux jouets, il est doux de revoir, dans les œufs écloses, les beaux petits enfants sourire avec les roses, et la mère au beau front pour ce charmant essaim, répandre sans compter les perles de son sein, et d'écouter en soi chanter avec les heures l'harmonieux concert des voix intérieures.